La mosca. Ua mosca tota pegosa, las sheis patas arrecobèrtas de confitura gostosa, que remira tot envejosa la grana pièra de hartèras sus ua taulada abondosa. Alavetz, la mosca amistosa, pr'amor d'auer la minjadèra, que s'i va pausar, urosa. Uelh obèrt, boca babassosa, la camada viua e leugèra que s'auança coratjosa. D'ua faiçon escandençosa, qu'eslalòma entre culhèras, plats e veires, orgulhosa. Ua aulorada plan famosa, saborejanta humadèra, qu'atira la grana curiosa. L'espiada tota delorosa, la nosta mosca a l'espèra que s'aprèssa silenciosa. Donc, l'autora que s'apèra Eva Cassagnet, qu'ei bigordano-gersesa, donc joena regenta, coneishuda, qu'ei talentuosa, qu'escriu tanben entau cinèma, que canta, que hè las illustracions, e qu'a escrit aquera, donc, on ei en literatura de joenessa, a las edicions Édite-moi, e donc, en japonés que s'apèra un kamishibai, donc pensi que vòu díser teatre d'imatge, e qu'èra ua faiçon de literatura orau entau monde, donc de presentar los imatges, e au darrèr que i a lo tèxte. Donc qu'èra ua forma belèu mei simpla o diferenta de contar entau monde en literatura orau. Donc aquiu on se retròba dab illustracions, donc hèitas per l'autora, qui ajudan au còp belèu a la compreneson de l'istòria, o ací qu'ei ua causida artistica dont lo tèxte qu'ei ric e las illustracions tanben qui presenta aquiu l'istòria d'aquera mosca, donc l'istòria s'acaba mau per era, donc ei plan. Donc la mosca, e aquera mosca gormanda que se va aventurar cap a la sopa. Donc aquiu, e dab tot un vocabulari ric, donc aquiu qu'ei envejosa, que s'apròcha, que sentish bon aquera sopa, que balha enveja. E donc dab tot aqueth vocabulari, petit a petit, la mosca gormanda que s'aprèssa de la sopa, on imagina plan que la va minjar, e pendent tota la debuta, on a l'impression que se va regalar e on se regala damb era. E, bon, l'èi legida, me ne tornarèi pas díser la fin entà deishar un pauc de suspens, çaquelà. Non, que pòt i auer, on pòt utilizar lo supòrt, on en pòt utilizar, per exemple, dab petits, o imatges que van ben illustrar o consolidar l'istòria o elements de compreneson un pauc dificilas, o ací qu'ei ua causida artistica, aquera istòria que va aparéisher en album de literatura de joenessa, donc qu'ei ua auta faiçon, e que permet sustot de hèr víver, e entau public, que sia petit o gran, i a aquera ajuda de l'imatge, aqueth atrèt de l'imatge, aquiu enqüèra mei qu'ei ua imatge artistica, donc qu'ei ua faiçon de hèr víver tiò las istòrias, e dab los petits que marcha plan, e qu'an l'impression d'auer un iPad en carton, donc qu'ei magic. Donc l'avantatge en utilizacion, on va díser, escolar d'un utís atau, que vòu díser, qu'ei que los dròlles pòden produsir las illustracions, eventualament, si on pren pas ua produccion d'autor, donc que pòden illustrar ua istòria inventada o un conte que coneishen, donc qu'ei tostemps interessant de passar de la paraula a la produccion artistica, e que lo pòden tanben díser, en pr'amor l'avantatge deu kamishibai qu'ei que darrèr on pòt legir lo tèxte. E donc mème los dròlles, se son pas dins ua asença grana de la lenga, qu'an aqueth recors a la lenga, o mème entaus adultes, en pr'amor entà hèr víver, quand on utiliza un album entaus dròlles sus jolhs, que lo cau conéisher, que lo cau conéisher completament, sinon que se cau cada còp penjar. Aquiu i a la possibilitat de l'auer escrit per darrèr quand on lo ditz, donc deu còp que permet aus adultes d'entrar dins ua auta faiçon de contar, dab un utís dins las mans. Donc, jo a còps que'm pausa problèma, en pr'amor qu'aimi plan dins los contes bracejar, mes qu'ei un utís rede interessant entà entrar dins la lenga e entà, d'ua cèrta faiçon, botar colors a la lenga e botar ajuda e entrar enqüèra mei los dròlles dins, qu'ei ua auta utilizacion de l'album, en fait, on va díser.